Abarotary Club ku Rugakina wataka Kampala babanza no ku bujanjabi abeji ba All Saints Preparatory na Kichwamba Primary otireho n'abatuura abehingurizo mwanya gwa Nyakasharu kandi bayihanangirizibwa okufaha amagara gabo beyamba banyikira okwekebera tewekebera lwakuba oli mulwadde tolinda kuwulira mutwe gunnuma tolinda kuwulira mbu nfunye bwaddene nvuddemu omusaayi wawulira akantu konna mu mubiri kyabulabi kikulu nnyo okwekebera n'otegeera embeera gy'oyimiriddemu. Tukanywa na Rotary nk'ishomero konka kuli atukunzire muno nga lija lyatujoininga omu community yaitu ya Rubirizi, specifically All Saints twara omukago ogwo kugira ngu tugezeho tunywanirwe na community yona ningashi abataka aba Rubirizi. Kino ekintu kyaleero tukoze tekikoma wano era kyeyongererayo ddala mu communities endala. Bw'obanga tolabye club eyaffe at least ogenda laba club endala somewhere. Abeegiho n'abahebwa obuhabuzi habubi obwegese kandi bayegesebwa okukola na pads kandi batuhereza ningashi batuleetera obuheereza butari bumwe na bumwe bw'okuzanjaba abaana na abataka biitu abalina obushasha bayegesa abaana ababiki okukora pads nasanga okukora pads oku korobire kureka twafuna ebintu byokukoresa twafuna bokusupportinga bakatuhereza ebyokukoresa nitubasa kugikora kandi shoro abaho nibajyangu nibakiyongerayo kukwatiraho abantu batari bamwe na bamwe na munonga aba batari kwebasa. Omugandi abakazi muri Shema bashabirwe kukuuma ekitiinisa ky'amaka gaabo babone kutunga obuhanguzi nyensya n'okukuuma ekitiinisa ky'omukazi oba benu bajaguza ekiro ky'abakazi. Abantu tweshongora abakazi ekitiinisa katihebwa omushaija wange buyampereza kasitamu kwenda omuntu banintambura nguma ninyereba kuntu mukananka hata nguma ninyeshonga ekitiinisa kya mukananka ito bakyala bakuluya abamwe babeta benyuma mukatu byabo mbisho noshanga abantu bajya mubaza kuzitiro cy'abakyala za kororo nito twajya kororo yitu izoberi ekereziya tuyikirize mutujaguze igizoba ryasanga mwene jegeji wonye mukyala terora ngo aha mukoro ogu habire okworeka entaranto mu njwara y'emyenda y'abakazi y'ekinyankore okushoma Bibuli okweshongora ekyeshongoro cy'ihanga empaka z'okuhata ebitookye n'ebindi bingi. So mawe yankuza nimanya kuhata spinde imaba mwinaha nindeza mukatamu kozi nyoni mbasa kuhatira ekitookye kyona omu dakiika nk'itaano abapasipetinga mwena mwebale. Omulisa wa Kakindo Center Reverend Father Godfrey Nkija nabo aine ebyahabwira abakazi. Mwene ekirezo nisaba kukora atware olubikeje ajo ekikulu ky'okwesaliisa kutandika ekisiibo orarugarura mwena arukutiiza otakwaza kulibika omunsigiri wawulaho sitamye osiko otambule mwene iza kulibika gye. Gashakonesi Masindya nabo na Abraham Muganzi.